KSA amephu Samson Teron ahin pen Assam CM aphan lamvoi kepidun. Ingdengphli Terang Dilip Hongsarpo aro kachingrum ajaimek kepadopon. Sarsing Kro ta Chinthong constituency pen BJP aticket hangdunji. Howraghat Development Block atum pen Special Social Audit ajaimek kedengpon. যে মই দলৰ কথা নকওঁ, কিন্তু আমাৰ ভুৱন পেগু ডাঙৰীয়াই ক'ব, জোনাইত এজন ট্ৰাইবেল মানুহে তিনিটা জেনেৰেশ্যন ধৰি 300 বিঘা মাটি হাতত ৰাখি আছে। এটা চৰকাৰৰ পৰা যদি মাটিটোৰ পাট্টা ল'ব যায়, মাটিটো 6 বিঘা হৈ যাব। KSA amephu Samson Teron ahin pen Assam CM aphan lamvoi kepidun. Non malom Assam Assembly along Assam Budget 2022 lapen 2023 dobomlo. Laso along Therepo niphai 15 arni Assam CM budget session along Village Grazing Reserve thihek pen VGR lapen Professional Grazing Reserve thihek pen PGR selamsi Assam along alongle kave atum aphan longle apatta piponpo pu along KSA amephu Samson Teron ahin pen kachedondunde aphuthak Therepo niphai 16 arni Kolonga along pherangke amei kephapon. Karbi Anglong alongle alongsi PGR lapen VGR selamsi keche aso atum aphan longle kepekji mate patta kepiji pu along ke nelitum KSA ahin pen mantu neta chedondun thekthe lapen CM pen lason klemdetji pulote sodak pen kachesong dengponji pusi pherangke amei along lamthe chepaklangpon. Lapen CM Doctor Himanta Biswa Sarma ke Karbi akhei aphan athu pensi nangkarnulo. Athe Sixth Schedule ahavar along ke inglong aso kali atum ke longle nam longle. Alang amat ta namdun longle pu assembly arlo ningjedet aphi lason kaningje thuke pusi KSA amephu Samson Teron ahin pen Assam CM aphan lamvoi pipon. Lasonsi Karbi Anglong pen kachetoidun MLA bangphli atum ke non konatlo kedo? Alanglitum ano tong kangthong-et ma mate CM alam tong karjudun thekthedet ma mate amek tong kave-et ma, lale assembly arlo ajat ta hekdundedet ke pusi KSA amephu pen lamthe karjupon pado. Karbi Anglong alam chethanvoi ahut anta ase chibidun haihedet si doklip klap ke Karbi arat aphan MLA bangphli atum klardak pen nangpachini nangji puta kehang padopon. Labangso birta nangkepale abang Rong Throksi pen Diganto Terang, Malong News. কৰি আছে। আজি লাহৰিজানত এভিকশ্যন হৈছে। আজি লাহৰিজানৰ এভিকশ্যন কাৰ ঘৰত হৈছে? হ'ব পাৰে মাইনৰিটি মানুহ, চবৰেতো বিল্ডিং আছে। তেওঁ কিয় চৰকাৰী ঘৰত বহিব? আবেদন কৰক, এপ্লাই কৰক। That is a Sixth Schedule council, tribal area. Tribal এৰিয়াত কিয় বহিব লাগে? তোমাৰ যদি পইচা আছে, তুমি মৰিগাঁৱত মাটি কিনা, নগাঁৱত মাটি কিনা। কিন্তু জনজাতীয় লোকসকলৰ কাৰণে গোপীনাথ বৰদলৈয়ে চিহ্নিত কৰি যোৱা জেগাখনত আমিতো গৈ নবহোঁ, মোৰোতো সাহস নাই বহা। যিটো কাম বৰা, কলিতা, দাসৰ কৰাৰ সাহস নাই, সেই কামটো ইছলাম আৰু ৰহমানৰো সাহস থাকিব নালাগে। আমি ট্ৰাইবেল লোকসকলৰ অস্মিতাক আমি স্বীকাৰ কৰিব লাগে। মই সদায় কওঁ, আপোনালোকতো এতিয়াতো কোনো মাইনৰিটি নহয় অসমত, you people are almost majority. আগৰ কথা বেলেগ আছিলে, এতিয়াতো with 35% people, all the minorities are actually majority. আৰু আপোনালোকে যদি অসমৰ জনজাতীয়সকলৰ কথা চিন্তা নকৰে, কোনে চিন্তা কৰিব? আপোনালোকতো আজি equally you are, মই দলৰ কথা নকওঁ, কিন্তু আমাৰ ভুৱন পেগু ডাঙৰীয়াই ক'ব, জোনাইত এজন ট্ৰাইবেল মানুহে তিনিটা জেনেৰেশ্যন ধৰি 300 বিঘা মাটি হাতত ৰাখি আছে। এটা চৰকাৰৰ পৰা যদি মাটিটোৰ পাট্টা ল'ব যায়, মাটিটো 6 বিঘা হৈ যাব, বাকী 292 বিঘা ক'ত যাব? কাৰণ গভৰ্ণমেণ্টেতো 6 বিঘাতকৈ দিব নোৱাৰে। সেইকাৰণে কোনো ট্ৰাইবেল মানুহে মাটিৰ বন্দবস্ত ল'ব নাহে চৰকাৰত। তাৰ ফলত তেওঁলোকে বেংক লোন নাপায়, একো নাপায়। আজি আমাৰ বহুত গাঁৱৰ মানুহ কি হৈ আছে যে VGRত বহি আছে। VGRত বহাৰ কাৰণে আমাক লেণ্ড পাট্টা নিদিয়ে। MLA সকলেও চেষ্টা কৰিলে দিব নোৱাৰে। তৌজি খাজানাত বহি আছে। এতিয়া আমি মিছন বসুন্ধৰা 2.0 আৰম্ভ কৰিম, য'ত আমি স্পেচিফিকেলি যে VGR, PGRত বহি থকা মানুহখিনিক আমি মাটিৰ অধিকাৰ দিব চেষ্টা কৰিম। আমি চেষ্টা কৰিম যে tribal land policy এখন ওলোৱাৰ কাৰণে, যে এজন ট্ৰাইবেল ফেমিলিয়ে এটা চৌকাৰ বিপৰীতে 50 বিঘা মাটি এলটমেণ্ট ল'ব পাৰিব। আৰু এইখিনি লওঁতে তেওঁ কোনো প্ৰিমিয়াম দিব নালাগে, free of premium তেওঁ ল'ব পাৰিব। আৰু আমি কি ক'ব খুজিছো যে ইভেন জেনেৰেল মানুহে VGR, PGRত বাস কৰি থাকিলেও আন এটা জাগা আমি VGR, PGRলৈকে কনভাৰ্ট কৰি দি আমাৰ মানুহখিনিক আমি মাটিৰ পট্টা হাতত তুলি দিব পাৰিম। আজি এই কামবিলাক যদি এইখন বিধানসভাই কৰি দিব পাৰে, তাতকৈ মানুহক কি লাগে? এতিয়া আপোনালোকক মই ক'লো যে মই VGR, PGR কৰি দিব চেষ্টা কৰিম। এতিয়া কোনোবাই যদি মোক অহাবাৰ প্ৰশ্ন কৰে যে মোৰ সমষ্টিটো এতিয়াও VGR, PGR থাকি গ'ল, আপুনি কি কৰিলে? ডেমক্ৰেচি is বহুজন সুখায়, বহুজন হিতায়। সকলোৰে কাম আমি কৰিব নোৱাৰো, কিন্তু আজিৰ দিনত এজনৰো হোৱা নাই। এই গভৰ্ণমেণ্টৰ দিনত যদি 1 লাখ তেনেকুৱা মানুহকো মাটিৰ পট্টা দিব পাৰো, it is a step in right direction. Non hejong Assam Legislative Assembly budget session kedo pangcheng ponlo. Laso budget session patumi ke hini nini kechok lo. Haladak tribal atum land rights aputhak si debate discussion do. Laso debate discussion along Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma akehai pen kaningje aputhak jasemetpet nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen ningduklo. Alangli laso kaningje abangke nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen chedondun thekthe lapen labangke lapuson abangke mo non phi sitame alangli ningjejedet nangji. Alangli kopima kaningje abangke lapu helo. Kechengsi alangli pulo, Karbi Anglong ke Sixth Schedule a-area pen apotsi ladak ke alangli si a-reference kesandam pensi kipu. Hala Lahorijan along eviction kakuri ke, hala ke komane a-minority akhei atum purilok tahai. Seta minority pu alam ave, ba dak ke majority pu alam ave. Je Karbi Anglong alongle abangke dak ke tribal atum aphansi kapanong pi apotsi dak ke tribal atumsi dopo, lasi hadak ke la non-tribal atum, indigenous laso non-tribal, non-indigenous laso akhei atum, non-tribal atum hadak ke dolongle. Anke amethang ta chipu je ne Chief Minister sita ne hadak longle, namlongle. Ako nanglitum jongsi namji pulo tangte Morigaon oi, Nagaon namdam oi pu alamsi alangli kaningje. So teng pu tangte isi abangke choro meme. Karbi Anglong alongle abangke Karbi akhei mate Inglong aso akhei aphansi raithiplo pu abangsi alangli kipudamsi matha meme. Amatsi la-an abangke ahoklo ma pu meme. Seta hala isi apar along alangli kaningje thu abang prek thuda. Hala dak kaningje thu abangke lahelo, la VGR lapen PGR laso area along kedo atum aphan ta prapjin pen longle patta pinangpo. Lapen state government pen pipo pusi alangli kachechak. Hala dak kedo tribal atum pen akaprek atum jongsi komane VGR along dokok pulo tangte halatum aphan sitame longle patta piponpo, lapen laso VGR abangke, laso apharman abangke along kaprek si terek thusi hadak selam thuji pu alamsi alangli kipu. Pulo tangte ladak contradictory lake theklor alamlo. Contradictory pu kipu alamthe lahelo, isi abang pulo Karbi Anglong alongle abangke dak ke tribal atum aphansi kapanong pu ta pu. Non iputhu abangke non-tribal atum aphan longle patta piji pulo tangte labangke Karbi Anglong along kedo Inglong aso akhei lapen non-tribal atum angbong kapacharvoji aphan lake isi alangli. Anglong along pen kachetoidun bangphli MLA atum do. Latum ano tong kangthong-etlo ma, amek tong kaselok-etlo ma, kabuji tong kabujidundedetlo ma, neli abangke arjungtung. Alanglitum pini labangso alam abangke haladak clear nangji. Kopi apotsi pini Karbi Anglong alongle, PGR, VGR alongle alam chethanvoi ahut le, kopi apotsi dak non-tribal atum aphan ta ako longle patta kipiji alam kephurlongpo ma? Non-tribal atum aphan longle patta piji pu alam ke ha kaprek a-district alam tong kipu ma, Karbi Anglong alam tong kipu ma, alangtum arjudunvek nangji apotlo. Seta nelitum ke manghudetlo dak ke. Athe pini ke Karbi Anglong alam chethanvoi ahut si dak ke non-tribal atum aphan longle apatta kipiji alam pote kaprek alam kalo, Karbi Anglong alam si ningjepo. Lapen isi alam abang alang pu ke lahelo, ladak laso area along kedo atum aphan abangke patta pidetpo, laso longle apharman abang konatne si PGR, VGR selam thupo pu. Ladak ke kemanghu nangji alam ase ave. Si Karbi Anglong arat aphan kapachini kangtung lahelo. Pini ladak Kheroni pen danglok Uttar Borbil along along stom itum non dak kaprek kaprek doubtful laso non-tribal atum kacheraithip alongle abang ke pini patta pidetpo. Kaprek adim si selamji pu seta lake nanglitum matha parsikji pusi neli mathalo, Karbi Anglong arat, Karbi Anglong kedo-an a social organization sitame laso aputhak apot arsikji pen matha nangji pusi neli choningri kangtung lahelo. Athe abangke pini laso apharman jongsi along kaprek adim VGR selamji pulo tangte Guwahati ason selam thai ave. Lason thot a PGR jongsi pini Nagaon along selam damji pute hadak kroikre. Kaprek adim selam thai ave, selamji selamle ta Karbi Anglong anchotlo. Pulo tangte lake thangnat ta kalilo. Ok athu pensi a-ok kabahaji, mate kitun asai si keklem lake. Ladak alongle alongsi atum kaprek aphan pu ako ladak thotsi kaprek VGR selampo lake. Lake kekonji ke Karbi atum alonglelo. La Karbi atum kedo athai alongle masi ave. Pini Karbi atum inglong aso ka akhei aso Karbi atum kedo ke Karbi Anglong alongsi ahempilo. Pini ke ha Delhi along ke hadak ke komane Teron arong ave, mane Hanse arong ave, mane Bey arong avelo hadak ke. Karbi Anglong alongle la jersovet alongle la Indian a constitution pen itum aphan nangkeraipi laso Sixth Schedule alongle along jongsi pini abangke indirectly lake Assam state government pen lake Sixth Schedule nangke-encroach akam pusi neli puji. Lasi laso Sixth Schedule nangke-encroach akam ke Assam government atum laso bidi kanglim nangkeklem Karbi Lo Charli Asong chedon thekthe. Lapen nelitum chesongji lake, alanglitum jongsi laso alam jongsi ahokpet klem doji, longle apatta kipiji asai keklem pulo tangte, labang nelitum pen chedon thekthe, lapen nelitum chesongdunji. Lapen dak ako kemanghu nangji alam ave. Karbi Anglong along ta ha 1951 pen 12 years aphrang kedo atum ke lake Karbi kali, inglong aso kali sitame latum ke indigenous lo latum ke. Halatum aphan abangke longle apatta ha aphrang pen kedotang. Ingdengphli Terang Dilip Hongsarpo aro kachingrum ajaimek kepadopon. Terang Family Get Together pu athepi ensi ingdengphli Terang Dilip Hongsarpo aro kachingrum ajaimek Therepo niphai krepho arni Lokhijan Longdili Terang arong along padopon. Terang akurjon isi kevangji arni son suri asai along ta kacherap kacheto thekji aphansi aningkanvang ta labangso ajaimek kedengpon pusi patirpi abang Dorsing Terang ahin pen lamthe nangchepaklangdun. Labangso kachingrum ajaimek along Chokihola, Koilamati, Rongagora, Sangtihidi, Hanjanglangso, Lokhijan, Langtibuk, Diphu, Rongplimplam, Nambor, Dilaujan pen chenglok ahavar pen Terang akurjon atum chetongdun pusi nelitum apherangke aphan nangpachinidun. Labangso abirta nangkepale atum lake Hanjanglangso pen Rojipson Rongpi lapen Chokihola pen Amirson Terang, Malong News. Non apor ladak Longdili Terang arong Lokhijan labangso ahavar along pini labangso nelitum kachetong labangke, Karbi akhei along ke kurpho do, lasi laso kurpho angbong akurtin sitame mena mena anoksong along kachinghon kachelang labangso do, lapen ke laso along akachelang kachinghon along sitame ilitum ke Karbi atum ke kereng ajutang lapen kithi ajutang sitame ilitum ke jutang do, customary law do. Laso customary law pen ajoine si ilitum ke mo iphrang kevangji mate laso aphan kachinghon thek kachelang thekji aphan mo pangri pangdon pusitame mate kithi kejang pusitame ilitum ke chetong nangkok lapen ke mo kene ilitum labangso akechetong pen ilitum ke Karbi akhei ke imen imun ta chedam nangkok, laso ajoine si ilitum ke chingrum nangkok. Mane nana si kedo ma ilitum mo kesung arni ta ilitum cherap thek nangji aphansi chiri nangkok, chihumri nangkoklo. Lapen ke ansose mo ilitum pele kemesen ajutang lahai keklemji sitame ilitum ke cherap chiri nangkok. Lasi lahai pen ajoine si pini laso nelitum chingvai chingsai pensi la Hongsarpo Dili pu Terang kota Terang do-o sitame la-an a-Terang aphan kali, nelitum pini labangso kachingrum along abangke Hongsarpo Dili pu labangso aro a-Terang atum Ronghang aso. Lasi Terang pusitame a-Terang ke do-o tema sitame, lasi nanglitum aphan laso pachinilo. Lasi laso Hongsarpo Dili pulo nangke nahok le do sitame, nelitum ke laso imen imun kechedamji aphan, matangte joike joiphang kechiriji aphansi pini ilitum chetong nangkoklo. Howraghat Development Block atum pen Special Social Audit ajaimek kedengpon. Therepo niphai 16 Nomati constituency keparlo Vuthung Aje ahithi Medical Guest House along Howraghat Development Block atum ahin pen Special Social Audit ajaimek kedengpon. Labangso amei along Nomati constituency a-VDC chairman ahin pensi mei charipon. Mei along Krishna Sharma, Deep Mahanta atum pen chenglok Howraghat Development Block along aklembang JE, Gram Sevak atum ta chetongdun. Labangso abirta nangkepale atum lake Dongmukak pen Danielson Timung lapen Phuloni pen Probin Taro, Malong News. Suri suri kardom pajirlo. Nelitum pini dak Parokha Medical IP along, specially jitu state pen audit Nomati constituency along MGNREGA bangso aputhak alamsi nelitum pini kachingvai chingsaipon. Lasi state pen audit nangketoi ateng alanglitum along along, spot by spot alangli field damlo, survey kori damlo, laso ateng pensi pini nelitum dak Nomati, la Howraghat Block under kepuri PS committee president pen chenglok secretary lapen BLCC members atum pen lapen block keklembangphu GE pen chenglok Gram Sevak, Gram Sevika alanglitum pen la konatsi keklem kechok kechokche alam aputhak sitame nelitum ke, hala audit kevang, state pen kevang abang langchari pen nelitum aphan lamthe nangpachinilo. Sitame alangli nelitum pini state pen kevang audit alangli Sharma sangho ningje abang ke je nelitum aphan isi ahin abang alangli nangchorokang do je Nomati along abang MGNREGA abang keklem abang ke 100% le opi seta 90% abang ke akeme angthek thekponlong pusi alangli pachinilo. Lasi alangli la IBS mane la menang jongjong aphan kepipon keklem kedam along sitame alangli choroponlo. Lapen rat keklem along sitame alangli pukanglo je la MGNREGA rat, la land development hai sitame belek homosti ta keklem mesen waipha sitame Nomati sita kemesen angthek pusi alangli ningjekang. Lasi ephrang kevang ansose nelitum Nomati along sitame ilitum, jate Karbi Anglong sitame nongnam kemesenji aphan nelitum sitame keklem kedam pamesenji aphan kaiketa kachethekpon pusi nanglitum angno pachinidunlo. Kardom. Sarsing Kro ta Chinthong constituency pen BJP a-ticket hangdunji. MAC kangvai mate election nangtebokpiklo. Laso ajok jasemet non KAAC kacharibom BJP asong a-ticket kachithi ke ram merok kedam asonsi aphi-ong ahir ingtang-ong. Lasonsi Nijang Karbi Anglong Chinthong constituency along ta BJP a-ticket kehang kachiting rinti alam nangklangbomlo. Non MAC kikibom mate KAAC IEM Pradip Rongpi, Augustine Kramsa pen chenglok atum le BJP a-ticket kehang KAAC a-CEM aharchi ason ajo adap ta kidun krikra asonsi thanbang barim Sarsing Kro ta Chinthong constituency pen BJP a-ticket hangdunji pusi Therepo niphai 16 arni amethang ahem along pherangke amei phapon. Alangli kejongpon ateng ke Chinthong arat atum alo rong onglo. Lasi non aphoi ke Chinthong along amahang thekvek aphansi BJP atum ticket pipon nangji, lasi neli ke Chinthong alongsi mahang ketheklo. Kethe kedinglo, lasi neli ta BJP asong a-ticket hangdunji pusi pherangke amei along lamthe chepaklangpon. Lapen alangli BJP a-ticket kechepalongji aphan dode sangse BJP asong klembang atum penta chingki chethanbomlo pusi ningjepon. Lapen alangli jongsi BJP a-ticket longloklo pulote kehai angthek mepikji puta lamthe chepaklangpon. Labangso abirta nangkepale atum lake Vothatlangso pen Khorsing Teron lapen Longki Bey, Malong News. Non kevangji Karbi Anglong MAC kangvai laso aputhak, lasi nelihin pen mathalo je hok ta hoklo, Chinthong ke pu-an adin, pu-an abosor, pu-an aningkan alo rong onglo lapen angtan pen lok. Lasi non pu-an ke emethang mate Chinthong angkang amonit pensi itum charjap nangpo pusi laso neli kamunthi dam pensi neli ta BJP mate non kacharibom asorkar ahin pensi ticket kehangji pusi neli kemanglo. Lasi jongsi laso ticket jongsi longlok pulote neli chepahai unvekji. Nangli ante non ticket longji pu nangli ko-an akha do? Ticket longji abang ke pu-an akha ne 100% pu neli pu un-e. Sitame penang an nelitum non chingki chingvai bom, dam bom, chethan chimum bom pen ke kelongji angring si neli kedo, nelitum ke lahelo mo pen chipulo. Nelitum ostro ke lahelo. Number 1 ke local mate methang Chinthong angkang amonit nangpo. Number 2 abang ke pudamlote ilitum dak ke ke-ongdung arat mate ke-ongnei Chinthong along ke itum Honghari mate Hindu helo. Lasi lahai ahin penta non kachari bom kedobom asorkar atum pada lahai alam ta neli pale ponlo. Lasi lahai penta munthi jibon ba alanglitum matha jibon pu laso neli ning kethe do. Kopili constituency along bang 37 atum BJP along kachepa-okdun. Therepo niphai 15 arni Kopili constituency Thenglong arong along bang 37 sose atum BJP asong along chepa-okdun pusi birta ripdunlong. Jasemet APHLC, Congress lapen ASDC aklembang atumsi BJP along ari chirungdunlo. Labangso amei along Kopili constituency a MAC Pawan Kumar, Nijang Karbi Anglong BJP District Committee ameiphu Radip Ronghang pen pen chenglok atum chetongdun pusi birta ripdunlong.